Urutan nyang peurtama, ureuëng nyan ureuëng nyang geucinta lé Allah, keugaséh Allah. Ureuëng nyang seumayang lam watée, artinya teupat watée, nyan adak geuhnyan gasien keugaséh Allah. Ya, kiban makna keugaséh Allah, yakhussuhu bil qarabah wal ahwalil aliyah. Dikala sidroe manusia nyoe ka jeuet keupada keugaséh Allah, maka Allah Taala geujadikan yaitu hamba tersebut dekat dengan Allah. Meunyoe tanyoe toe ngon peumeurintah, maka peue nyang talakée mudah jijok kareuna toe. Ha, hana meucéh toe ngon peumeurintah, ngon kafé jeuet toe. Ha, kareuna na rasa kasih sayang. Jijeuet utang péng keu ureuëng Aceh kadang-kadang saboh-saboh M untuk jimeukat, nyan gara-gara toe. Apalagi toe ngon Allah, zat yang memberikan segala kebutuhan dan apapun yang kita miliki hari ini adalah pemberian daripada Allah. Maka yang pertama, ureuëng nyang jaga seumayang limong boh watée, Allah cinta keu ureuëng nyan. Nah, sesibuk apapun kegiatan tanyoe, jangan melupakan Allah. Cara mengingat Allah adalah salat dalam waktunya. Wal ahwalil aliyah, Allah akan neubri kepada hamba tersebut yang bahwa sifat-sifat terpuji. Dikala tanyoe peubuet-buet tanyoe, Teungku, kadang-kadang nyang meulenceng bacut teuingat keu Allah. Pakon teuingat? Karena na seumayang safety bunoe. Maka seumayang nyan safety daripada buet maksiat. Ya, tapi meunyoe andai kata seumayang tanyoe 24 jeuem, buet maksiat pih hana kureueng. Hai HP sajan kadang-kadang. Preh-preh boh seudeukah lam HP. Ha, karena lagée nyoe ureuëng hana lé meuseudeukah lé, pakon lôn preh boh seudeukah lam HP. Ha, nyan berarti geuh hana seumayang, cuma pinggu-pinggu mantong. Karena hakikat seumayang neupeugah lé Hasan Basri, pertama, khusyuk, hati tanyoe hadir kepada Allah. Nyang keudua, tawadhu, hati geutanyoe meureundah diri keupada Allah. Nyang keulhée, khudu, anggota geutanyoe teutap. Maka soe mantong nyang meulakukan seumayang hana teutap anggota, nyan hana hadir hati. Di antara anggota nyang peureulée geutanyoe peuteutap teumasok mata. Maka pakon, Teungku, sunat lam seumayang nyan mata tanyoe kalon bak teumpat sujud, walaupun geuhnyan ureuëng buta. Ureuëng buta cit hana deuh kalon, Teungku, kiban keuadaan donya, lagak donya, hana lagak donya, lagak peurumoh, hana lagak peurumoh, hana geuteupeue laju. Ha, ka? Teutapi adak ureuëng buta pih geukalon bak teumpat sujud. Ha, ka tanyoe salah saboh daripada cara lé geutanyoe untuk hadir hati kepada Allah, maka jangan pernah tanyoe kalon kepada hawa. Mana hawa? Pandangan teumpat geukira hawa. Artinya lam udara. Ataupun takalon langét-langét, ateueh nama u ateueh kira langét-langét. Hana meucéh watée keu langét teubiet luwa meuseujid kalon u langét. Ya, peue cit ateueh nama kalon u ateueh nyang geukira langét-langét. Kalon seudeuntang meunoe nyang geukira cit fil hawa. Man nyang leubeh gét kalon bak teumpat sujud nyang paleng gét. Ya. Karena kan salah saboh daripada nyang geugalak lé Nabi lam donya nyoe, di antara lhée boh peukara adalah qurratul ainin fis shalah, teutap dua mataku di saat lôn seumayang. Ya, ka lhée. Nyang peurtama, ureuëng nyang seumbahyang teupat watée neupeugah lé Saidina Utsman, ureuëng nyan meunjadi keugaséh Allah. Dan Allah geupeumulia ureuëng nyan, geupeutoe ureuëng nyan deungon Allah. Tanyoe tamita ngon toe droe keupada Allah. Allah hana geupeureulée geutanyoe, cuma tanyoe peureulée keu Allah. Ha, kullukum arin, semua kamu dalam keadaan telanjang. Ha, maka minta olehmu pakaian padaku, kata Allah. Kullukum faqirin, tiap-tiap kamu dalam keadaan miskin, maka mintalah yaitu harta kepada Allah. Kullukum dhallun, peugah lé Allah, tiap-tiap kamu semuanya dalam keadaan tersesat. Illa man hadaituhu, kecuali orang yang telah Aku berikan petunjuk kepadanya. Maka minta petunjuk olehmu setiap saat kepada Allah. Maka di antara hadir hati tanyoe nyang paleng geuyue fokus lam khusyuk lam seumayang watée baca Fatihah. Watée tabaca Fatihah nyan tahayati makna Fatihah. Tanyoe sabe tameudoa, hantom pernah tahayati makna doa. Meunyoe andai kata tahayati makna doa, mungkin terbeusit lam até geutanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, tunjukilah kami kepada jalan-Mu yang lurus. Jalan Allah Taala yang lurus hana laén adalah Islam. Karena nikmat yang paling rayeuk hana yang leubeh rayeuk daripada Allah geubri peutunyok dalam kehidupan geutanyoe tumbôh lam syeuruga. Ya, jadi lam seumayang nyan nyang paleng brat geuyue tafakur teumasok watée baca Fatihah. Ya. Kadang-kadang sigoe-goe yue kalon terjemah supaya ata mengerti, walaupun hana kalon tafsir. Ya, yue kalon terjemahan Al-Quran, dilapeh Walaupun taseulib bahasa ka teuteupeu. Ya. Nyang keudua, keumuliaan nyang neubi keupada ureuëng nyang menjaga waktu salat, wa yakunu badanuhu shahihan wa tahrisuhul malaikat. Nyang keudua neupeugah, badan ureuëng nyan neubi lé Allah Taala dalam keuadaan sehat. Iban makna sehat? Bila uyubin, hana aib bak badan. Kon makna sehat hana sakét. Makna sehat teungku hana rumpok peubuet di tuboh nyan buet-buet nyang hina. Meujudi hana rôh di badan nyan. Nyan contoh badan sehat. Kheun keu gob mupat hana rôh di badan nyan. Contoh badan sehat. Tateupeue até geutanyoe kuto deungon hana teungku, kalon mantong bak teuga takheun keu gob ngon hana sagai. Nabi ureuëng nyang disakati di gob, teutapi Nabi hana pernah menyakiti ureuëng laén. Nabi ureuëng nyang diilanya di gob, teutapi Nabi hana pernah geuilanya ureuëng laén. Nyan tanda tuboh nyang paleng sehat. Geutanyoe uroe nyoe memang hai sehat bak segi badan. Teutapi makna sehat inoe le hat bila uyubin, hana aib syara. Dikala ureuëng laén ka jimupat, tabeugésé droe daripada ureuëng laén. Nyan tanda-tanda ureuëng nyan sehat. Nah, karena apa kon? Kebaikan berkongsi, keburukan juga berkongsi. Maka ureuëng nyang mupat, ureuëng laén tadeungoe di sampéng jih peungaih mupat, nyan payah gésé teungku deungon tajak kupi kadang-kadang ka jipeugah ipoh pulan. Peue nyang jipeugah nyan tateupeue mandum tanyoe, nyan ka jimita kursi laén laju. Nah, karena apa kon? Óh watée tapeungoe nyan itamong lam punyueng geutanyoe, maka nyang itamong nyan adalah kotoran dalam punyueng daripada dosa. Meunyoe andai kata han ék taceugah, gésé mantong. Taba'ada anhu, jauhkan dirimu daripadanya, orang yang mengunjing orang lain. Nyang keulhée neupeugah yaitu lé Utsman bin Affan, tahrisuhul malaikah. Ureuëng nyang jaga seumayang teupat watée, artinya ureuëng nyang seumayang lam watée, gobnyan geujaga lé para malaikat. Nyang kawal gobnyan malaikatullah. Maka hana peue susah-susah that nyan. Ya. Kiban makna? Dari pane geujaga lé malaikat nyan? Minal balaya. Ya, daripada bala. Bala nyang jatah kadang-kadang keunong tsunami. Na cara lé geutanyoe teungku bék keunong tsunami, geupeuingat lé malaikat, keu singoh ka jeuet cok tiket-tiket moto jak woe ju. Ataupun dan ék pesawat geutanyoe, nyang pesawat nyan jeuh deuh nyang bawa rhot beureutoh. Ha, kadang-kadang gagal tiket geutanyoe ataupun lambat jeuem, na cara keudroe untuk lé malaikat geusah bak geutanyoe, bék troh bala bak geutanyoe. Ya, nyan pakon gara-gara gét tajaga peurintah Allah. Allah geukirém malaikat untuk jaga geutanyoe. Ya, pakon? Karena geutanyoe nyan ka jeuet keukaséh Allah. Ya, ka ilée. Nyang keupeuet, wa tanzilul barakah. Allah Taala seulalu neupeutrön beureukat keupada ureuëng nyang jaga watée seumayang. Ha, maka bila geutanyoe taneuk kalon sidroe ureuëng gét ngon hana, kalon cara seumayang paih ngon hana. Gét geuh nyang seumayang peue hana? Oh, gét, gét akhlak geuh nyan. Hana gét geuh nyan cara geuseumayang, pasti hana gét akhlak. Maka nyang paleng gét seumayang Nabi ilée phon. Nyang keudua sahabat Nabi, nyang keulhée tabi'in, kemudian tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin hingga uyueb-uyueb nyan laju-laju. Maken paih taseumayang lé tanyoe teungku, maken gét laju-laju akhlak. Maken kengkeueng taseumayang, kadang ureuëng kengkeueng seumayang. Seumayang peuet boh rakaat nyan 2 minét ka seuleusai. Aléh putra geubaca, oh. Nyan na kira lom seumayang taraweh, jih laén. Sabai tanyoe watée nama teungku bagah dong bacut moto supir dikeue nyan ka ramé meuseujid nyan. Mang takalon, oh, mang supir-supir thon lapan limong jameun mantong hana maté-maté sim lom. Ha, nyan ka hana ureuëng lé ju. Ha, kan? Padahai maken gét lambat lé geutanyoe taseumayang, artinya hana that tajam, hana that yaitu meulék, nyan ka paleng gét tanyoe ibadat. Karena han geubi bagah-bagah teubiet lam seumayang lé geutanyoe. Nyang bagah-bagah kon teubiet lam seumayang, teubiet lam maksiet, tobat keupada Allah. Nyan nyang geuyue bagah-bagah. Ingat geutanyoe uman, uroe nyoe hana pernah lôn meuratéb meusigoe, uroe nyoe hana meurumpok meuseulaweuet meubacut, nyan cok aju bak sabah meuseulaweuet. Teubiet daripada dosa nyan geuyue lé Allah Taala. Pajan geuyue nyan? Fi kulli sa'atin, tiap-tiap saat. Ha, kiban tiap-tiap saat, siuroe na 24 jeuem. Lam 24 jeuem nyan teungku soe le dosa, soe le pahala. Teuntée jawaban jih tiep uroe le dosa. Keucuali ureuëng nyang ék jaga lisan, ureuëng nyang ék jaga mata, ureuëng nyang ék jaga punyueng. Meunyoe kidée tinggai, kon lumpuh jamoe. Nah, kiban taneuk jaga kidée tinggai ataupun lam kawasan pergaulan dengan manusia, ureuëng perkantoran, kan sabe-sabe. Cuma meunyoe andai kata ék geujaga lidah, alhamdulillah. Ya. Geupeutrön beureukat lé Allah Taala sabe-sabe keupada ureuëng nyang menjaga sembahyang tepat waktunya. Itu salah satu kemuliaan di antara sembilan kemuliaan nyang neupeugah lé Saidina Utsman. Ya, wa tanzilul barakatu fid darihi wa yadhharu ala wajhi saiman salihin alamatuhum. Ya, pat geupeutrön beureukat lé Allah Taala fi darihi, lam rumoh gobnyan. Di antara tateupeue beureukat na geupeutrön lé Allah Taala lam rumoh teungku, kadang-kadang biôk ekonomi tapi hantom karu. Nyan beureukat geupeutrön. Ha, hai geuh nyan seperti singkot kadang-kadang sikilo siuroe saboh sagai ka jeuet, tapi aneuk miet hana karu. Nyang jak beuet, jak beuet laju, nyang jak sikula, jak sikula laju, nyang seumayang hana tinggai, teuntram lam rumoh tangga. Moto takalon aneuk buah Land Cruiser, tapi beulangong rot ulée teupeu po. Ha, dah bagah. Peue tapike han seb. Ha, padahai kon nyan teuntram nyan kon bak gaya harta sagai. Tetapi teuntram nyan dikala geutanyoe paih tajaga, yaitu peurintah Allah sabe-sabe tajaga, Allah geupeutrön beureukat bunoe keuteuntraman dalam hati ureuëng meuiman. Karena iduek keuteuntraman nyan kon bak le péng, le that péng Fir'aun dan le that péng kafé. Tetapi mereka itu tidak pernah mendapatkan yang namanya kebahagiaan. Maka geupeutrön keubeureukatan lé Allah Taala dalam rumoh geutanyoe, beureukat disiplin salat, disiplin ibadat. Tanyoe horeumat kadang-kadang ka beutôi. Tanyoe ngon peurumoh selesai masalah ibadat, bandua ék taterapkan. Dikala tanyoe han ék tapeterapkan keu aneuk, inan keuh saboh keugagalan. Ha, aneuk geutanyoe tabiarkan di éh tuboh. Maka ingat, itu kegagalan yang pertama. Kita meredakan dia yang bahwa akan terjerumus kepada neraka. Keunan ladôm sayang lé ureuëng syiek, han jipeugoe-peugoe aneuk wadée saboh, hanya hai bèk keubeudôh sayang, pai sambung lupo bak jeuet. Nyan berarti sayang hana seunang, hana sayang keu aneuk, beureuet lam apui. Sidroe ureuëng teungoh tutong rumoh tu. Nyan kiban cara tausahakan aneuk geutanyoe kiban cara bèk tutong. Kon hana mubadat ié saboh batée. Oh, dari keudi nyang bahwa teungeut that aneuk geutanyoe nyan, bila jeuet ranjang-ranjang uluwa tatari. Nyan duek nan ié keu apui donya. Bayangkan teuk, saboh watée seumayang hana ipeubuet lé aneuk geutanyoe, tabiarkan jih tayue sambong éh. Reda aneuk geutanyoe jeuet keupada penghuni neraka. Nauzubillah min zalik. Nah. Maka geupeugah yaitu lé Rasulullah, "Baiti jannati, rumahku adalah syurga." Kiban makna jadi kita jadikan rumoh sebagai syurga? Artinya dalam rumoh geutanyoe nyan teungku hana ureuëng nyang peugét najis inan, hana ureuëng nyang peubuet maksiat kepada Allah Taala inan. Itulah syurga. Karena tidak ada isinya syurga kecuali semuanya dalam keadaan tahirin, suci. Suci zahir, suci batin. Maka meunyoe andai kata lam rumoh dua droe ureuëng seumayang, lhée droe ureuëng hana seumayang, nyan na mengundang yaitu najis di sinan. Hai tem jeuet keupada syurga rumoh, bila ahli rumoh galom leungkap ibadah keupada Allah. Wa yadhharu ala wajhi saiman shalihin. Geupeulahé lé Allah Taala bak muka hamba tersebut ciri-ciri keusalehan. Nyan gara-gara disiplin seumayang. Keunan takalon ureuëng nyan itam keudeh. Tapi enteuk takalon tanyoe ureuëng nyan teunang takalon. Tanda-tanda keusalehan na iduek bak gobnyan. Ladôm putéh ka takalon ureuëng, tapi dia lagée takalon burông na dia. Ha, nyan kan, ha, nyan lumpuh iboh meu'ah. Trok tinggai tinggi kadang teubai. Tapi dia takalon tanyoe ya ngon ureuëng nyan hana teunang até tameungon. Nyan beuteupeue konek ngon Allah hana beres nyan. Ladôm itam nyang na teuh khém deuh igoe sagai tok, tapi seunang tameungon. Keunan sigoe-goe watée tajak-jak u Madinah tu, tajak foto ngon awak negro. Ha, nyan meunyoe di muka sampoe bak jih, han lagu aju, hai awak negro, pane lagu. Ha, puluah handbody di muka, han lagu aju, tapi seunang até tafoto ngon jih. Karena pakon? Na tanda-tanda keusalehan. Bilal bin Rabah duek nan jih itam nu, almarhum, Allahummaghfir lahu, sahabat Nabi yang mulia. Tetapi terdengar suara sandalnya di syurga di saat Nabi mi'raj u langét. Duek nan ibadat Bilal bin Rabah dan hati beliau kecintaan kepada Allah dan cinta kepada Rasul. Maka tanyoe ibadat tanyoe cit kureueng khusyuk. Cuma nyang rayeuk pahala bacut gara-gara cinta keu Allah, cinta keu Rasul beurayeuk. Nyan lagée teuk. Meunyoe geutanyoe ka rayeuk cinta keupada Allah Taala, nyan watée trok watée seumayang nyan hana payah geujak peuingat ngon jeuem beker lé. Pane tanyoe bloe lé jeuem beker, watée trok jeuem beker nyan peulén lé lom. Ha, na ladôm ureuëng bloe jeuem beker bri keudè. Nyan jeuem beker keurôi, ureuëng keurôi. Na nyang modai peuduek jeuem beker kadang-kadang sampéng bunyong tiep uyueb sigoe teuk that karu jeuem nyoe. Ha. Tapi meunyoe andai kata tanyoe ka sayang keu Allah, ka cinta keu Allah, gét ureuëng cinta that-that ngon neupeugah. Ho nyang that sidroe ureuëng inong, dari inoe kudée pliek ngon peue tajak ngon tapak, andai tajak sagai cukôp ngon, andai tawoe takalon meuhantu. Pakon? Gara-gara cinta kepada makhluk. Meunan cit cinta kepada Allah. Sehingga bak saboh uroe Teungku, soe nan sidroe sahabat Nabi, ya, peue nakheun mak Nabi Isa alaihissalam. Peunteng that ibadat Teungku. Uroe nyoe mungken hana beurharga saboh sujud nyang geutanyoe sujud lam seumayang. Tapi taingat Teungku, suatu saat na geuceuritakan teuntang masalah mak Nabi Isa alaihissalam. Peue geutanyong lé Nabi Isa bak mak geuh, Siti Maryam, "Wahai ibunda tercinta, kiban keuadaan yaitu di akhirat?" Itu merupakan wanita mulia. Mak Nabi Isa nyan ureueng inong nyang paleng mulia, Siti Maryam. Ya, "Wahai aneuk lôn hai, andai kata Allah Taala neubri keuseumpatan keupada lôn siat mantong, siuroe mantong cit, simalam cit, maka akan lôn seumayang malam, malam nyang paleng dingin. Malam nyang paleng leupie akan lôn teubiet bak malam nyan lôn seumayang tahajud keupada Allah Taala. Sangat beurharga waktu nyang diberikan Allah. Lôn sujud mantong dua goe sujud saboh rakaat ka seb. Meunan cit lom beugeubri lé Allah Taala keupada lôn, yaitu uroe untuk lôn puasa siuroe. Uroe nyang teuh, uroe nyang paleng su'um that uroe. Karena uroe nyang paleng brat that su'um uroe tapuasa Teungku leubeh rayeuk pahala daripada uroe hana tasu'um. Lagée geutanyoe tapuasa di keulileng geutanyoe Yahudi Nasrani. Nyoe deungon tapuasa geutanyoe yaitu inan droe-droe rayeuk pahala ureueng idéh. Karena pakon? Beda keadaan dan pengaruh di samping. Ya, artinya peue? Uroe nyoe mungken hana that meuyum saboh sujud, tapi watée ka tatamong lam kubu, tanyoe bandum han sép pangkai. Kon duek that geutanyoe han sép pangkai mak. That soe cit? Duek Siti Maryam mantong ibunda Nabi Allah Isa alaihissalam geulakée beuriwang u donya untuk mendapatkan fadilah woe akhirat. Kai tanyoe Teungku, watée nama na keuseumpatan bék boh-boh watée. Ka di antara nikmat Allah nyang paleng rayeuk sesudah iman dan Islam adalah nikmat Allah memberikan waktu kepada kita. Na keuseumpatan. Nyan watée na keuseumpatan nyan tanyoe na keuseumpatan meuseudeukah, meuseudeukah laju. Karena harta nyan hana treb, siat lagée jak bak geutanyoe. Le tameuseudeukah, treb bacut keupada. Hana tameuseudeukah, meusigoe ngon droe tabi. Ataupun ka meusigoe ngon droe tabi, awai habéh droe, le droe habéh harta, pabéh bacut-bacut lé wali likot. Karena tanyoe watée nama ka meuseudeukah ka susah teuh. Maté geutanyoe cit keu wali, ho ka anu cit moto jih tanyoe wali. Ha, dak wali nikah gak bacut nyoe kon. Wali harta. Ya. Meukeudroe hana geusayang. Hana geusayang. Sebenarnya hana ureueng hana sayang keudroe. Ha, cuma ureueng uroe nyoe pakon hana sayang keu Allah Taala, karena hana geuturi droe lom. Ya. Ka ramé ureueng nyang hana geutu'oh sayang keudroe. Ureueng sayang keudroe, cuma hana geutu'oh cara sayang keudroe. Nyang geusayang keudroe uroe nyoe sering geusayang keu jasmani mantong, keu tuboh mantong-mantong. Eunteuk deuk tabi bu tanyoe, eunteuk grah tabi ié, keu nyan tabi tanyoe. Tapi watée grah jasmani geutanyoe, rohani geutanyoe, jareueng beuzikir. Nyoe uroe nyoe hana beres sagai até lôn. Payah lôn jak bak menteri. Na menteri até? Na teungku u dayah. Nyan dayah nyan bengkel até bandum. Adapun bengkel jasmani, bak dokto, spesialis gigi, spesialis punyueng, THT lagée nyoe ikheun kan. Tapi meunyoe andai kata spesialis até hana meusidroe teubiet keucuali tok bengkel dayah. Maka tanyoe nyang leubeh fokus kepada bengkel jasmani. Jasmani itu hanya batasan umur, sedangkan bengkel rohani nyan berlaku hingga sampai akhirat. Maka meunyoe andai kata tajak bak bengkel jasmani tanyoe 3 minggu sigoe tajak check up, maka bengkel rohani sabe-sabe bah jak. Kon hanya 3 minggu putaran jih limong goe. Peue cit setiap saat, kapan saja ada waktu, mari kita ke bengkel rohani. Karena rohani tersebut lebih berpengaruh daripada jasmani. Artinya, efek penyakit daripada rohani lebih berbahaya daripada efek penyakit jasmani. Sidroe ureueng keunong teujoe teungku. Tanyong lé ureueng ka tamong syeuruga, "Pakon droe rhot lam neuraka uroe nyoe?" "Jameun lam donya keunong teujoe droe." Ha, hareuet lam neuraka gara-gara teujoe. Ha, ataupun keunong sidroe ureueng gara-gara keunong kurab. Ya, pakon droe rhot lam neuraka, gara-gara meukurab jameun droe, hon kujak meukurab. Maken digaru maken mantap. Ha, tapi sidroe ureueng nyang keunong peunyakét até hasut, nyoe pasti lam neuraka. Sidroe ureueng nyang keunong peunyakét ria, artinya menampakkan amalan pada orang lain karena ria, pasti dia ahli neraka, bukan ahli syurga. Maka meunyoe bengkel dunia, 3 minggu saja tanyoe sabe-sabe tajak, ingat, lebih berbahaya penyakit yang dideritakan oleh hati. Sabe tajak bak dokto tanyoe, nyan peunyakét jasmani. Nyang geuyue peuubat kon peunyakét jasmani beuleu, peunyakét rohani. Nyoe kheueh tamsilan nyang digambarkan oleh seorang anjing, kon seorang anjing, lé saboh asèe. Bak uroe nyoe teungku na asèe nyang tamong syeuruga. Asèe peue? Asèe Aulia 7. Ha. Beda watèe keu asèe, beda ngon bui. Meunyoe asèe na asèe teuhoreumat, asèe Aulia 7. Tamong syeuruga. Maka sigoe keuh na naseuhat-naseuhat bak asèe nyang jeuet tacok tanyoe. Oh, mungken asèe nyan naseuhat. Meunyoe asèe Aulia 7 peue han jeuet teuma. Maka di antara nyang jeuet cok iktibar bak asèe, teumasok nyang bahwa asèe nyan jareueng éh. Le éh nyan, nyan meurupakan adat para wali. Wali jareueng éh, wali Allah, aulia Allah Taala. Teumasok di antara wali Allah adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka di antara beungéh Syekh Abdul Qadir Jailani keu nikmat nyang dapat memuntungkan hatinya dengan Allah. Teungeut, teungeut geutanyoe manusia biasa, puntông até keupada Allah. Hai teungeut tanyoe, siarang agak-agak. Maka nyang paleng beungéh keu teungeut. Maka dikisahkan dalam sebuah kisah, Syekh Abdul Qadir Jailani na saboh uroe, na saboh buleuen geuh nyan nyang keuadaan le teungeut geuh nyan. Beungéh that-that lé geuh nyan geucok bantai geuéh ateueh peugawat. Ateueh peugawat geuéh. Tujuan jih peue? Bèk sabe-sabe teungeut. Maka hana cara éh ateueh peugawat, keucuali ureueng nyang ka makam éh ateueh nyan. Artinya peue? Nyan duek nan teungku nyang bahwa beungéh keu teungeut. Karena ngon gara-gara teungeut nyan membuat kurang ibadat. Tanyoe kon ulôn-ulôn puasa, mulai keuwak manok nyang bawa taéh, keuwak asèe sigoe teuk baru tabeudôh. Nah, tanyoe kadang-kadang, ulôn uroe phôn puasa. Hai wadah huköm keuhai Nabi, "Naumus shaim ibadatun," ureueng puasa ibadat nyan daripada tamupat. Ya, daripada tabaca Quran, daripada tabaca tasbih, jeuet taéh. Kiban cara éh ibadat? Cara éh ibadat, sigohlom éh nyan beuna tabaca doa, beuna tatui seumayang, baru taistirahat. Nafah nyang teubiet geukira tasbih, nafah nyang tamong juga geukira tasbih. Na cara, ka keunoe lé lom. Keumudian lom neupeugah lé Saidina Utsman, "Wa yalinullahu qalbahu." Allah Taala geupeuleumbot até gobnyan. Tanda-tanda ureueng leumbot até teungku, enteuk kalon gob susah laju klik. Ha, nyan tanda-tanda ureueng leumbot até, karena takalon peundeuritaan gob geutanyoe. Nyan ateueh nama takalon gob meudeurita até ka susah. Taneuk bantu hana ngon bantu. Ha. Dan lom ka meunan, meunyoe ureueng nyang hana leumbot até, enteuk kalon gob susah geukhém teuk. Ha. Ka jrai lom, ék lom sigoe teuk. Ha, nyan berarti mantong kreueh até ureueng nyan. Sabab kreueh até, bahasa geutanyoe qaswatal qulub, artinya ureueng buta mata hati. Han deuh keubaikan, teutapi nyang deuh dunia. Allah Taala geupeuleumbot, yaitu mata até geutanyoe, seubab tajaga watée seumbahyang lam watée rhot. Kiban makna yaitu até leumbot, fayaqbalul mau'izah, iteurimong lé até geutanyoe ateueh nama naseuhat. Barang gasoe naseuhat jeuet. Barang gasoe naseuhat. Wa yamurru 'ala sirat kabarqil lamhi, ya, al-madhi, lami'ina bukan. Dan dia melewati titi siratal mustaqim lagée kilat nyang bahwa meunyinar. Kiban takalon kilat bersinar nyang keu lagée nyan ble ka lewat hana teutuho ka. Nyan dub nan ureueng nyang seumbahyang teupat watée. Apapun profesi geutanyoe uroe nyoe teungku, barang gapeue jeuet keureuja, nyang penting bék meulanggar deungon huköm Allah. Dan nyang mudah tatamong syeuruga. Oh, ilôn sidroe peukeureuja kantô, Saidina Umar kan presiden. Ubena sahabat-sahabat Nabi nyang peuet droe nyan, presiden mandum ureueng nyan. Keumudian lom Saidina peue nan kheun, Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, presiden kon tingkatan nyang bawa wilayah droe geuh nyan. Ufuk timur dan ufuk barat kuasaan Saidina Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Teutapi hana meusaboh watée tapi nyang tinggai seumbahyang. Itu dikisahkan dalam sebuah kisah. Na saboh kutika teungku teulat bacut geuwoe bak muprang, bak geujaga-jaga nyang bahwa teulat iwoe saboh guda teungku. Tinggai saboh watée seumbahyang asa. 700 boh guda nyan geuseudeukah mandum nyang bahwa keupada rakyat, gara-gara hareuta nyan lôn tinggai seumbahyang. Ha, hana yuem nyang bahwa hareuta bunoe, gara-gara nyan tinggai seumbahyang. Ka, keunoe lom. Wa yanjihillahu minan nar. Allah Taala geupeuleupah ureueng nyan daripada apui nuraka Jahannam. Pakon sering geuceukat nuraka Jahannam? Karena titi siratal mustaqim geubeuntang di ateueh nuraka Jahannam. Nyan lidah apui ubak teuh keudeh. Nah, maka hana ureueng nyang seulamat keucuali ureueng nyang geujaga lé Allah. Nah, maka inan teungku hana beda antara bupati, ureueng gasien, ureueng koh leubue, ureueng koh lam, saban mandum inan. Keucuali ureueng banyak amalan di ateueh titi siratal mustaqim. Ha, umpama contoh banjir lagée baroesa, peuduek yue bak u sibak. Nyan ka hana ituri nyang bawa lé banjir nyan, "Oh, lôn bupati bék kacau ilée," ka hana, bupati pun teuton. Ha, Maka neuraka leubeh dahsyat daripada nyan. Ya, wa yunjihillahu minan nar, Allah geupeuleupah ureuëng nyan daripada apui neuraka. Wa yanziluhullahu fil jannah, Allah Taala geupeuteumpat nyang bahwa hamba tersebut bunoe langsung dalam syurga. Pat teuma dalam syurga nyan? Fi jiwaril ladzi, dalam kama mereka itu yang tiada takut di atas mereka itu dan tiada kegundahan bagi mereka itu. Toh teuma dalam golongan mereka itu nyang hana kegundahan? Geutanyoe geupeusapat eunteuk dalam golongan aulia Allah. Tanyoe kon aulia, cuma tajaga watée seumayang limong boh watée. Teuma ka tinggai seumayang tanyoe ka hana mangat taduek lé bak keudè kupi nyan, kupi-kupi bah ibayeue gob aju. Ataupun hana ibayeue gob, tabayeue tanyoe, tabeudôh tapeurangkat taseumayang aju. Nyan tanda-tanda tanyoe akan menjadi calon penghuni syurga. Fi qurabil aulia, artinya dalam kerabat para aulia. Kheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Khamsu salawatin," soe mantong, "khamsu salawatin man hafadha," limong boh seumayang, limong boh watée seumayang soe nyang gét jaga neupeugah lé Nabi, "kanat lahu nuran," adalah baginya seseorang itu cahaya, seumayang bunoe akan menjadi lampu penerang bagi geutanyoe, "wa burhanan," dan sebagai tukang jaweueb di ateueh segala persoalan malaikat, "wa najatan yaumal qiyamah," dan tukang peuleupah geutanyoe uroe kiamat. Meunyoe andai kata seumayang lé tanyoe kingkeung-kingkeung meunan beuratoe. Nah, babah nyan jilek babah teungku uroe kiamat. Babah nyoe ka geulém lé Allah Taala. "Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Di hari kiamat yang berbicara adalah tangan-tangan mereka itu dan yang tukang saksi adalah kaki-kaki mereka itu. Mereka itu toh nyang keu gaki geutanyoe. Ha, toh teuma nyang beuraba, nyang keu jaroe-jaroe geutanyoe. Ya, nyan di uroe kiamat. Maka nyang tukang peuleupah geutanyoe daripada persoalan haru-hara kiamat adalah sembahyang neupeugah lé Nabi. "Wa man lam yuhafid alaihinna," barang siapa yang tidak menjaga di atas semuanya sembahyang lima boh watée, "lam yakun lahu nuran," tidak adalah baginya itu cahaya di hari kiamat. Uroe kiamat bék tabayang uroe na lampu uroe nyoe, na mata uroe uroe nyoe, na buleuen watée malam, nyan kon. Bak uroe kiamat kadzulmil laili, uroe nyang malam nyang hana lampu, nyang gelap gulita, itulah hari kiamat. Bahkan diceritakan dalam saboh hadis, dubna dahsyatnya nyang bahwa kegelapan nyang menderita bak uroe kiamat, leubeh seupôt daripada seupôt kubu nyang seupôt. Maka ureuëng nyang peureulée uroe kiamat nyan teungku peureulée lampu geutanyoe. Di antara lampu nyang paleng rayeuk adalah sembahyang. Nyang keudua puasa dan termasuk selawat kepada junjungan Nabi. Ha, mungkin cerita malam nyoe fadilah selawat nyan teungku. Bék ulôn malam Jumat, ulôn uroe Jumat, di antara syiar dan sunnah Nabi nyang paleng rayeuk geuanjurkan kepada geutanyoe, perbanyak selawat kepadaku di hari Jumat ataupun di malam Jumat. Peuleueh seulaweuet keupada lôn. Oh, na ibadat-ibadat nyang laén teungku. Taneuk baca Yasin tanyoe, hana geutam baca Yasin. Tapi seulaweuet paleng brat geuteukan lé Rasulullah di hari Jumat dan di malam Jumat. Karena apa kan? "Inna aqramakum yaumal qiyamah indi aktsaruhum salatun alayya." Artinya, sehampir-hampirnya kamu kepadaku di hari kiamat adalah sebanyak-banyaknya kamu berselawat kepadaku di hari kiamat. Ha. Na 5 minit teuk? 5 minit teuk. Ya. Nyoe kisah singkat na peugah. Seorang yang zuhud, diceritakan dalam kitab yaitu Durratun Nasihin. Ha, ini na kutip asoe kitab Tanbihul Ghafilin. Ha, na sidroe ureuëng nyang zuhud nyang soleh gobnyan. Jadi, geulumpoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan-akan kiamat dunia. Artinya, terjadi kiamat dunia geulumpoe lagée nyan. Lagée nyan deuh kalon Rasulullah. Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeureumeun ureuëng-ureuëng laén keudroe. Sehingga geukheun lé ureuëng nyang zuhud nyan, ureuëng nyang soleh nyan, "Ya Rasulullah, anta ta'rifuni? Droen hana neuturi lôn, ya Rasulullah?" Geupeurati lé Rasulullah, "Hana lôn turi gata." Nyan kheun lé Rasulullah, nyang peugah nyan ureuëng soleh. "Lôn, ya Rasulullah, ureuëng nyang soleh daripada umat droeneuh dan ureuëng nyang zuhud." Ureuëng nyang zuhud teungku ureuëng nyang cok kadar meumada keubutuhan donya nyoe untuk keubutuhan akhirat sagai. Nyang leubeh nyan seudeukah mandum. "Ya Rasulullah, bukankah aku pernah mendengar yang bahwa percakapan dari para ulama? Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, para nabi itu mengenal umatnya seperti ayah dan ibunya mengenal anak-anaknya." Rasulullah geuturi geutanyoe teungku, lagée geutanyoe taturi aneuëk teuh. Ya, tanyoe geuh taturi aneuëk. Na aneuk 10 boh, nyan meunyo 10 boh nyan han meutuka, walaupun jak lam kawan gob, itam saban itam. Teuk kadang-kadang na bak mereng bacut ijak, teutu'oh aneuk geutanyoe. Rasulullah lagée nyan cit. Nyan. Na lôn deungoe nyang bahwa lé para ulama neusampaikan, yaitu tausiah. Andai kata, yaitu nyang bahwa perbandingan umat dengan Rasul saban lagée perbandingan aneuk ngon ayah dan ureuëng syiek inong. Rasulullah akan geuturi nyang bahwa geutanyoe umat lagée Rasul geuturi, peue na kheun? Lagée ureuëng syiek geuturi aneuk. Beutôi lagée haba ulama na peugah lé Nabi. Teutapi lôn hana lôn turi gata uroe nyoe, gata hantom pernah takirém nan bak lôn. Hantom pernah takirém nan bak lôn. Ya, nyoe cerita ureuëng zuhud nyang salat, tuwoe salat, peue na tuwoe seulaweuet keupada Nabi. Ha, jadi lam seuketika nyan barô geuklik lagée nyan, lôn berarti le barokah lam donya ibadat sibuk keudroe ku, tetapi lôn tidak memperbanyak salawat kepada junjungan Nabi. Tidakkah engkau mendengar, kata Rasulullah, sesungguhnya ibadat ahli bumi, kira ureuëng ibadat kepada Allah Taala seukuran ibadat penduduk bumi, dikumpulkan di hari kiamat bila dia tidak pernah yang bawa bersalawat kepadaku. Geutumpok saboh tumpok lé Allah Taala ibadat ureuëng nyang hana geuteurimong gara-gara hana geuseulib deungon Nabi. Kam nyoe andai kata han ék tabaca Quran malam Jumat, cok bak musabah sikrek, baca seulaweuet pada Nabi. Seulaweuet tabaca, tarawih nyang paleng mangat babah tabaca. Nyang penting nyan geubri nan seulaweuet. Ya, beu le tabaca. Dum na le nyan pulom trok le 1000 goe nyan cukup gét. Ya, oh le kadang-kadang trok yaitu 10.000 nyan hantom pernah trok tapeugah. Ya. Ya, nyang kurang-kurang nyan mantong. Nanti betul. Semoga Allah Taala nibri.